Nan zate cungah vancung pennak Pathian pennak tlung ko seh. Pianthar tiang lawng a za lo. Pathian aw ka thei ti tiang lawng zong a za lo. Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John chungah kan hmuhmi cu vancung pennak Pathian pennak ti lawng te a si dih. Le hi keimah nih cun kan Laimi nih kan herh bikmi a si tiin ka hmuh. Mifim ram ah cun an pemh tuk cang nain Philippine, Korea te hna cun an pemh tuk nak hin kannih Laitlang lei ah hin cun an kan cawnpiak tuk lo caah kan pemh kho lo. A pemh hmasa bikmi cu kan pa Van Ram Uk si. A rak pemh hlan kong a kan chimh, a pemh hnu kong a kan chimh. Kan Khrihfabu ah zarh thum chung bak a kan cawnpiak i ziah khamnak le pennak cu ai khat ko cu teh ti si le atu tiang khi a lut kho bak lo. Keimah tu kha rawl ka ul lengmang tikah pennak chung ka lut i amah kan pa vanram uk thawng vancung pennak chim bawmtu ding ah a ka thlah. Le nan nih zong hi hi ka ummi hi thi lo ahcun an kai dih ko lai. Asinain pemnak pem lo cang ahcun mi chambaunak le mi tlinlonak lawng hmuh zungzal si mah chambaunak an hmu ti lo. Jesuh nih kan Bawipa nih mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah. Vancung pennak anmah ta nanmah ta si a ti. A biakal ning kan zoh tikah vancung pennak chung a lut cangmi hna cu mi chambaunak kong an buai ti lo, anmah chambaunak kong an buai peng cu. Na ngaihthiam nun neih lo kha nai thei ko lo maw? Na piangthar cang kha nai toidor lo ning ka na thei ko lo maw? Na thin tawi ning na mi huat ning ka na thei ko lo maw? Bawipa nawl na ngai lo ning kha mi lawng pu lengmang i mah ai pu kho lomi kha ka ka pennak pem lomi pawl amater zara ka chim bantuk khan khuachia ṭhawl khawhnak power neimi zong kha pennak ram ah cun nan ṭhalo tuk kan ti hna lai ti mizei Pathian duhnak a tuah bakmi kha pennak chung um min si khamnak na co ko nain Pathian duhmi na tuah lo tuah lo kha rong khan tuzan zong hi pennak thawngṭha kan i hrawm ṭhan lai i vancung pennak ah hin fimnak cawnnak doctor ai sai lo ai lut kho lo tangka zong ai lut kho lo keimah chimmi si lo kan Bawipa Jesuh Khrih chimmi kha Matthai ngan 18 relnak pakhat Kawlram chung vialte CBCUSA vialte le Europe vialte hi pastor le evangelist vialte Bawipa sinah va kal u si law vancung pennak chung hodah ngan bik hodah lut lai ti si lo nanmah kan ti lai lo evangelist mi puar ngaihthiam nun nei lomi an i tam tuk mah pastor he ai rem lomi tam tuk khuachuan ṭhawl maw ṭhawl le kan ṭhawl cio te mah Khrihfabu man ai tlum lomi ni sawm ni rawl a ul lengmang mi hmanh hi pennak pem lo caah cun an Khrihfabu an cel hna lo keimah nih ka hmuh ti ko cucaah cun cucaah Mathai ngan relnak pakhat cu caan ah cun a zultu kha Jesuh sinah khan an ra i ti mi zei van le vawlei pi a khupthal lettu dingah Bawipa nih ai thimmi pawl kha Vancung pennak chungah ahodah a ngan bik ti an hal. Vancung pennak chung mi mi ngan um cu. A caan ah mi ngaithiam bantuk, ngaithiam lo bantuk, hiti pengmi pawl kha mi bi an si ko la cu. A biakal ning hi zoh law, nanmah nan si a kan ti ru la an ti, a ti hna lo. Jesuh nih zeiti? Ngakchia te pakhat kha a au i a hmai ah a dirter i ti. Ngakchia te kha. Nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo ti. Zeidah ngakchia chim duhmi si? Ngakchia hi can te cu ti nu le pa nih phek beng zongah minute panga ah parha ah nu nu pa pa a ti cu. A nu ka nu na ka beng bak ai cinken lo a tuaktan lo. Tuchan mi piangthar kan ziachiat ning hi zoh ko hi na theih ko hi. Mi huat neih thin tawi. A ngai ti capo hei sai ko selaw. Rol deuh mi hna Khrihfabu kan in celh hna lo ka theih ko keimah nih. Rol lo mi nih sawi ti hrawng ka kha mu sual pawt selo pem rih lo khana pawl vialte cawnpiaktu ding ah hin a pem mi kan thlah ve cu. Kanmah zong ro kan uk tul tuk ko nain kan rak pem lo caah ngaihthiam nun cu kai hlat taktak. Toidor nun kai hlat taktak. Vancung pennak ka pem caah azele toidor nun hi ko tangka kawl in ka kawl i kum tam tuk hnu ka co cu mi puar mi lu vialte khoi tu pa kha. Ngaihthiam nun hna cu ka neih lo ning kai hlat khawh ning khi. Ka pastor duh kam lai mi vialte an upat mi hna khi alung ka fat sual cu ka rak pem lo tuk ca. A hnu ka van pemh cu pastor dawt ka thiam khawh ning an hei ka dawt khawh ning khi ka rak pemh hlan ahcun mu an ka rem ve la lo cu. Curuang te cawnnak sang upat mi pi si aw kan nih hna cawnnak nei lomi ka si aw ka kha khual kan tlawnnak ah Pathian a kan hman tuk cang tuk tik fawn ah khin kan rak hruh kan hmuh ning a bi tuk caah khan kan palh sual lengmang cang cu. Atu cu kanmah tu kha a palhmi cawnpiaktu dingah a kan hman ve. Cu ruangah hin a timi cu ngakchia te cu ka nu hi vawlei cungah a ṭhawng bik tiah ruah. Ka pa hi vawlei cungah a ṭhawng bik tiah ruah cu. Kan ngakchia lio tete ka si kan si cio kho. Hi lungput nan hi bantuk nan si lo cun pennak chung nan lut kho lai lo ti. Vancung pennak chung luh hi Bawipa Jesuh nih zeiti zeitluk in dah a har ti. Ṭhimkai kalau luh khi a fawi deuh lai ti cu. Thlua kan ai lut kho lo. Thazaang ai hmang kho lo cu. A fawinak chim si ahcun rawl ul lengmang mi hi kan hmuh ning ai thleng kan thinlung ai thleng i sal sinak te hna kan i thim khawh le pennak chung i thin luh cu le tampi kan cawn cang ca khan her ahcun kan chim pah cuahmah ṭhan te lai mu. Vancung pennak chung i a ngan bik cu ti mi toi aa dor i ti. Minung nih hin ai toidormi kan kawl hna, kanmah kan i toidor lo. Ka vancung pennak pek lomi pawl. Atu hi keimah hi vawlei cungah bochanmi ka nei lo. Miding ka kawl hna lo, keimah din kai tim. Hruaitu ṭha ka kawl ti hna lo, keimah hruaitu ṭha si kai tim. Khrihfabu ṭha ka kawl lo, ka umnak Khrihfabu paoh keimah bang Pathian sunparnak lang bak seh. Ka fale ka nupi le ca tuan bia ṭha ka ṭial bak lai. Ka hote Khrihfabu thlen a si, Chin Baptist Mission Church ka si. Dr. Sidu kan bu ka si. Kanmah pawl ruang kan kan Khrihfabu van a tawng cang cu. Atu kan tunu te mengku te nan van sawmmi pawl kha mu Khrihfabu pakhat lawng te kan si cu. Ka van chia ta ko si. Cucaah pennak chungah vancung pennak chung a ngan bik cu mi toi ah dor i hi ngakchia bantuk i aa cangmi an si ee. Ngakchia lungput a neimi pawl mi uah ti lo. Atu zong hi kan ram hin a hmu ko lo ma? Cawnnak sangmi nih hi ti bak i uh a si ko cang hi. Mirang holh thiammi nih a thiam lomi nih a sawh. A rummi nih rum lomi nih sawh. Khrihfabu ṭha kawl mah ṭhat lo. Pastor ṭha kawl mah ṭhat lo. Nannih Khrihfabu cu mi ṭha kawl hna lo, nanmah ṭha hmasa. Ai toidor mi kawl ti hlah, nangmah toidor. Toidor nun cu zeitluk na pianthar zong na nei hlei bal la lo. Tangka kawl in na kawl lai i na co ti lai cu. Kei zong ka kawl i mi puar pa, misual pa kha toidor nun nei kai cang ko hi. Zeitluk in an ka ṭhuat zong ah leh kai tim na lo, ngaihthiam nun ka nei cang kha. Cucaah ka na chimmi cu Rethei le thilrit vialte hna ka sinah ra tuah u a ti. Dinnak kan pek hna lai a ti le zumtu pawl lungrethei pawl hi Bawipa Jesuh sinah an kal a pe hna lo. Alak kan pek khawh si lo, free pek khawh si lo. Khoika dah kan mu? Mathai ngan 11 relnak 28 ah. Khata khan a free in pek khawh si lo. Dinnak kan pek hna lai ti. Zeiti? Ka seinom kha i bei u ti. Jesuh seinom bei lo ah vawlei ah hin dinnak hmu khawh si lo. A van pemi cu kei cu nunnem le toidor ka si caah ka nawl hi cawn ve u a ti. Cun dinnak kha nan hmuh lai ti. Keimah hi Bible siang ka kai lo. Ka khin ka khin ka cawng lo. Amah Jesuh sin bakah vawlei cungah leadership a thiam bikmi Jesuh. Ai toidor bikmi, a nun ai daw bikmi Jesuh sinah kum kua kum hra ka cawng cu. Lenglei tahnak kan tah khawh kan ser ko mah pawl. Cu kan cawn i Jesuh sin hom kan i bei tikah a nun nem tukmi Jesuh nih kan body kan thluak kan thil a van kan control cang cu. Kan lungput ah hin lungput ṭhalo kan celh lo. Bia ṭhalo chim zong kan celh lo. Kan pum he ai tlak lomi rawl ei zong kan duh lo. Khi tluk khin tuzing kan cawn tlawmpal ka chim cang kha. Toidor nun kha toidor nun ka si caah Ka sinah toidon nun cawng u, ngaihthiam nun cawng u. Ka pa nawl ka nga ngai ve u. Eh, ka khin cawn ta si cu. Cu hnu ah cun mu dinhnak kha nan hmuh lai. Vawlei hi na ca dinhnak ram si lai. A nuam tukmi. Tu zan ah kan chim bantuk kan vancung ah na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung seh ti. Vancung ah khin zei an i si hnga man buai hnga maw? Ne mam cu. Bawipa Jesuh duh ning lawng te nan nung dih. Kan mi piangthar pawl belte kan pem lo caah kan ziaza hi mu a chiat tuk caah mi nih piangthar an ṭih. Piangthar hi bantuk a si ahcun kei ka duh lo ti cu. Kan hawipa pakhat cu Pathian a hman bak. An sin um ṭimi nu nih a ka timi cu hi pa phungchim i mi nih thlenmi ka khuaruahhar cem ti. Ziruang men a khuaruahhar le ka ti le kum ruk kan um ti le a zia ka celh bak lo ti ko. Ka ka pennak pep lomi pawl. Vancung pennak cu nuncan ziaza lawng tein kalmi si cu. Ngaihthiam nun a nei rih lomi kha pennak chung lut rih lomi tiah kan cawn cang kha. Cu ruangah tuzing zong ka cawn bantukin na nupi kha toidor nun cawnpiak len hlah nangmah toidor ton hmasat. Na fale toidor nun cawnpiak hna hlah nangmah toidor nun nei hmasat. Nangmah nai toidor hnu ah sal sinak nai thim hnu ah na nupi nih na fale khal na, na tuah khawh lai cu. Nun tampi cawng hmasat. Cu hnu ah hika hin Farasi mi hna nih Luke a ngan 17 na pakul ah Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik dah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk an ra lo ti. Nan hmuh ko lai lo ti ti. Aho Luke a ngan 17 na pakul kul khat ti kha. Ahohmanh nih zohhmanh hi ka um ko hi khi ka um ko khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu ti. Lungput ṭhalo tukmi chungah um kho hnga maw a zei tuah la. Keimah ve pi ai timi pawl pennak chung lut na sa lomi pawl. Khuachia ṭhawl khawh zong hi Jesuh min in miracle tampi tuah ṭung i ngaihthiam nun neih lo bu thleidannak neih kan pa le pastor pawl bapit pastor na chet soisel ti bantuk mu Laitlang na theih ko kha a lami pawl zong nih thlarau lei khi thlarau eh eh khi baptist pi khi thlarau lei thimi hei ti hna cu Baptist kan pa le pawl vialte le Baptist le pawl hin living child pawl khi bu te tuai nei ti ve hna cu hmuh ning a bi hmai ka lawng hmu mi lungput si vancung pennak a kau a kau tuk kau tuk mi nih hin bian ka hal le sa chum lap song sak hi zeitin thlen na pom ning sin ka ti chu bian kan hal mi tam tuk le i palh sual zong hi a fawi ve bawipa na kan bom le kan leh khawh ve na cu Kei cu mu khual ka tlawng tuk i vancung pennak a kauh tuk caah bu thleidannak zong kan nei ti lo. Vawlei zong ah tlonlen zia kan thiam vancung vancung pennak zong kan luh cang caah ka ti le. Ka nupi hi a ka ngai tuk aw tawn a ṭap tawn cu kan nu hi zaangfak te si cu aw. Lapsawng hi ka ngeih le ka uar deuhmi ka hei kuat le kan nu pa kan ngai ṭi ka ti. A nomh khawh ning hi a. A cheu nih an pem ve lo lapsawng fung an khuachia sawm nga num hei ti bantuk te na chim ve cu aw. Dr. Van Ramuk tu nih cun aw lapsawng na sak lo cun zei nungak min helh kho la ti ve. Tha ko lo maw? Pennak hi cu a pom a kau tuk cu. Miphun thleidannak kan nei lo. Lungput vancung pennak cu kan um cu hi. Hi ka hin mi huat thintawi, mi zei rel lo, pennak a phula lo. Jesuh cu chim hlah, nangmah man in na duh la lo kha pawl lungput kha. Nu le pa lungput ṭhalo tukmi cu nai cei ti la na fa in lawh ti la kha ka cawn cu kha. A caan ahcun ka thin hang tuk ti ka hmang le kai thei lo ki. Sazakap cu siasang nih theih la. Dala da hin saza chum nih a cung bak i a thin van han on a van tia cun tang kai lungmui tuk le mm ka rak ti ve ti. Kha Philippi a ngan li a hme pariat ah kan hmuhmi cu ku le ka nau hna nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlak min khah tak hna u ti. Hika hin mu keimah ve pi ti lungput a chuah sual ahcun hika in bia ṭhalo chuah sual ahcun hika in Tidim he Hakha Falam ti thleidannak a chuah cun bu thleidannak a chuah cun zei vancung pennak hme ka cum kho la le A chim ko hme cu hi Nan lungthin kha a ṭhami thangṭhat awk a tlak bak min kha ter u ti sawh. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlak min khahter hna u ti. Ka chim lengmang mi ka nolh ko lai mu. Mah hi saupin chim ding a simi kha a caan nih a kan zawh lo caan tlawmpal te ka tenh pah mi si le ti. Hi ka han ngaihthiam nun a luang ding si, toidon nun a luang ding si, biathlum lawnglawng chuak ding si, Pathian duh lomi tuah lo ding si aw. Ka a ṭhami lawng te a luan tikah cun nunnak cerhti a luang cang lai, thluachuah kha na chung a luang cang lai cu. Kha ruang ka ti lengmang mi cu ka chung in thluachuah luang e. Ka kut ah thluachuah um, ka hmur ah thluachuah um ka ti cu. Zeiruangah hi kan pe thluachuah luan cu. Thluachuah a hmutu lawng si loin thluachuah a phurtu. Na fale nih zeitin ti lai ka pa aw nangmah ruangah thluachuah kan hmu nai toidor tuk ee ngaihthiam nun na nei tuk ee zeitluk na thinhan zongah na langhter bal lo na fale mithmai chiat lai na duh lo caah kei zong ka si ve cu kha na lungput theipar tam tuk tlai la na hmurka thei tai tlai la na tongmi kip ah thluachuah um la cu Hihi Laimi nih kan herh cemmi cu mipiang ther hallelujah au pengmi pawl ṭha maw ṭha he kan au cio ko teh. An rawk cuahmah na hmu ko lo maw hi? Pastor te chung ko kam an rawk cuahmah na hmu ko lo maw? A lei kun in American khin a thei ko lo maw? Biakinn phak duh lo bak mi. An tam tuk in hmu ko lo maw pakhat le bang cu zoh hmanh. An pa cu cawnnak sang seh ka upat a ka upat ve ka dawt bak. Cawnpiak a thiam bak. An member ah ka va kal eh, an Khrihfabu kal tikah an Khrihfabu nih zei an ti? Sayapa Siachum kan pastor hi kan dawt kan upat bak mi si ko nain phungchim zong a thiam bak an ti. A fale hi kum 18 cung lawng te an si cang i ahohmanh biakinn a phakpi kho hna lo ti. Zeitluk i thawngṭha chim zong a innchungkhar kha kan zoh tikah a kan don lai ti kho lo an ti. Zaangfak ti si cu. A ruang um lai cu pastor miding fel mi toidor ngaihthiam nun nei mi fale thluachuah hmu bak. Porlo ruam kai ai an rawk cu ma kon hmuh ko cu. Cu ka ti ko. Pathian rian zong hi nunnak pek in fel taktak i ṭuan ahcun ti thluachuah hmuhnak bak si. Daithlang pathlok Rawl zong ul lo, dingfel lo, tuk matak tuan cu rawhralnak ding ko hna hmu lo maw? Ka cen tuk ahcun nan ka ngaihthiam pa lam. Toidor timi zei ka si hnga? Toidor timi cu vancung pennak a pemh cangmi toidor nun a pemh cangmi cu zeitik hmanh ah mi cung kai kan i tim lo. Nupi le cungkai zong kan i tim lo. Nupi le sal si kan i zuam. Amak ko lo maw? Kan chungchuak fale sinah khin kan bok ku cu khi. Tuan deuh ka chim bantuk khan Hakha i Sema Esther khi a tar cang cu mu pension la cang cu aw tlangpi si cu. Hi tluk Pathian nih man sal sinak i thim zungzal le inn i tlun i ek in zong ṭawl dih, nupi le zong kholh pah, fale zong an ketin zong riam dih, motor zong thenh dih. Na van chim bak ah hin hi tluk sa chum Pathian mi man cu bantuk cu ka ti ka lungtling lo ti. Sihmanhsehlaw a van ngai deuh tikah e sal sinak ai thim zungzal ca pei Pathian nih van par ah cawi ko ka ti ti cu. I phorhlawt te hna hi lung khi va chuih ko ca nangam ahcun. Pathian hmai ser ciami minung luklak lungkhawn hei ti bantuk phorhlawt nga lo tanga ka rel lai na hmuh ti lai na cei ti lai na cei ti lai ti a ka lem cang le balo si. Jesuh nih amah kong chim tikah biatak kan chimh hna facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko. A thih ta lawngah facang mu dang tampi a chuahter khawh a ti. Keimah ve pi nai tinak in a thihter ta hau cu. Hawinak in ka cawng e ka thiam e a hau lo. Cawnnak a herhnak cu rel cawk lo si. A herh tuk. Cawn lo cu hodah bia kan chim piak lai, hodah rian kan ṭuan piak lai. Atu pennak kong tu kan chim duhmi ai dang cu mu. Cu keimah zong nih ka timi cu kan nau le pawl zong hi Bible hi cawng u law sang pin cawng u. Rawl i ul law thlarau ṭhawnnak he thiang thlarau power he cawnnak sai nan kal ahcun vawlei vialte nan hnin te lai ka ti cu. Kan nih pawl hna chim kan ngei lo tuk kan rak cawng ti lo cu aw. Ai cawng kho ti lo cu aw. Atu an cawn i ve i thawh ve tu a si lo kan tar cang la cu ti awk ṭha ti lo cu. Le cu caah cun kan pale nih kan Johan ngan 12 relnak 24 kan pale nih kan cawnpiak lengmang mi cu Pheonan lianpi hi an van tikah a ceu deuhdeuh a tlum deuhdeuh. Kawm kung facang kung khi a theipar lak a zat tikah a kung a ro a, a car deuhdeuh. Kanmah lei kam hi facang ci kan tumi cu ai rawk ta a thut ta a kuai ta lo cun pakhat lawng si peng pum te ahcun. Kanmah lei kam hi rawl ulnak in thlak deuhdeuh. Cun Bible carelnak in nun cawnnak in thlak deuhdeuh tikah kan chung len ai dawhmi hong chuak Jesuh nun. Ka kha kan cawnpiak. Cucaah Peter kuat khat a ngan panga a me paruk. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law ti. Amah nih a caan a rem ti tikah an hlorh te hna lai. Kan Pathian min thiang rak si ko seh. Kanmah pawl hi minung cawisan chommi kan si lo. Pathian nih a za cang tiah kan cawimi kan si. Hi ka ca biaphuangtu pawl nih an ti tawnmi cu atu i a lang dingmi hi cu an ti. Vulei hi na kal lai hi ti na kai lai le kham khawh si lai lo an ti cu. Ka bia bia ka phuan piak tu kha van chim ahcun a mu a ṭha lem lo ka ti cah khan ti. Kei hi home crusade lawng tein ka rak kal. Mi nih an ka thei bal lo. Home crusade in minung tam tuk nunnak a thlen hna caah Khrihfabu nih an thei le Khrihfabu ka lut cu. Le Khrihfabu ka lut tikah ka luhnak Khrihfabu paoh nuncan ziza ai thleng dih. An hmuh ning an lungput an zia ai thleng. Cu ruangah cun kan Bible nih a kan cawnpiakmi cu van le vawlei zong a sertu Pathian nih hin a kan hmuh dih caah toidor tein um ko law kan zoh hna lai nanmah le nanmah cawisang len hlah u. Chatchial men ka tling tling ka za cang nak an ka thi bal lo ti si lo cu. Khrihfa upa tling ka za tuk cang an ka thi bal lo ti si lo. Bawipa nih a za rih lo ti an thim bal lo. Hei aw ka chim ciami ka nolh ṭhan lai mu. Minung pakul hmai ah an in thlak cikcek lai let hna hlah. Dai tein vum ko. A thong hmai an cawi ti la cu. Na mitthli tla ko nin ṭhuan zongah let hna hlah Bawipa chim ko. Vancung thluachuah hong luang ti la. Hihi kei nih ka pemhmi si cu. Bawipa nih a ka zaangfah ca. Sal sinak thim khawhnak nun Bawipa nih a ka zaangfah. Kan Bawipa Jesuh pi hi tuak ca. A duh ah siangpahrang in a duh ah sui sui in ngun in chuak ding pei. Nangmah le keimah Bethlehem cawlnak ka chuah ṭung lo. Cawrawi inn ah kuang a dok ai thim cu hiti lawnglawng pem man an ti a thlat chuang an takmi cu atu cu phorhlawtnak ruamkainak lawng te khi na rum hlan na min a than hlan thluachuah tampi vawlei thluachuah na hmu hlan i nai toidor lo ahcun rum hnu ah toidor khawh si lo cuti mi nin rawl hna dah fak tuk nul lo ah cucaah cun Jesuh cu voi tampi tha an tim le vancung ralkap au bal hna lo a power pakhat man langhter lo atu cu kan power langhter uar ning na hmu ko lo maw Lucifer lungput lawng te Ali cu kha vancung ralkap zong au hna lo a zam lengmang hi mi ke a ṭawl sal sin ai ti tipil in a za le aw doctor zong a kawl hna lo zei zong kawl hna lo kei nih ka timi cu tipil pe tu ding ah doctor zong kawl duh na la hau lo nan pastor nin pe ko hna si ka ti keimah hi tipil pek a ka hal min tam tuk ka pe duh hna lo evangelist kan rian si lo pastor rian si ka ti ruak cu an buai an kuai lengmang ka duh lo keimah nih cun ni 40 rawl a ulmi le keimah pek thengtheng a duh bak mi pawl lawnglawng kha minung pali ka pek hna cuman cu pek ka duh lo an pastor te ka chim hna hnu ah pe ko kanmah hna a tla ko an ti hnu lawng ka pek culo cun ti evangelist tipil pek lengmang cu an buai dih an kui hna an si lengmang cu khakha zong kha fim ve hau cu evangelist nih bible ca chungah khi pastor le reverend thang nih pek tim lo ti khin an ti cu khati lawng kal nga lo cu bible ah cun tial vial hna seh ti mi tlum la salo maw Bawipa Jesuh cu ramcar ah mihrut bang a aumi Johan a taisawm ah saphaw a angki a tumhul a rawl ah khuailiti le khabok tipil rak ka pe hi te lawng man pem ahcun kha tuzan ahcun kan cawn cawk lai lo ca khan ti Pathian ah Pathian minung ah minung sal sinak ai thim a ti cu. Nawlngeihnak lam kha vailam cu an khenh chih tiang khi nawl ngai ti cu. Sal bak ai thim ti cu kha. Cu ruangah a sang bik vancung ah khin min vialte lakah min cungdung bik a pek ti cu. Pathian nih. Cuahcun nannih kan nih kha Pathian hmai porhlaw hlah. Toidor nun cu na kawl lai kha. Atu nai ka chimmi ka nolh ṭhan lai mu. Toidor nun a pemmi vancung pennak pemmi cu a mi kip sinah nun cawn duhnak lungthin kan nei. Khika khin a cungah a va kai phunphai kan i tim lo. Pastor sin kip zong ah toidor nun. Khoika kip ah toidor nun. Keimah Pathian a ka hman ve ti hrawng hlang si lo cu. Kha lungput a neimi kan tam tuk cu. A ngai ti tiah cun American ram zongah thlarau tlau tampi Bawipa nih kan nih pawl a kan zaangfah cang. Minun tampi a remh cang nan. Nizan tini te rumro Pathian rianṭuanmi kanmah pawl a kan soi ku cu. Cawnnak an nei lo ti hrawng khi mu. An kal ning hmaan lo ka ti cu. Kha bantuk cun kei nih ka timi cu eh an pem lo ca si ka ngaihthiam khawh ko hna san. An kal kan kal an kal an rak kan soi lengmang le an ka chim kai theih peng ve cu. Pem lo tuk khi si ko cu. Cucaah cun hika zawn ah hin a lianngan tukmi Pathian kut toidor tein khua sal an zoh hna lai i zeitluk in a min ka thanter zongah zeitluk in ka cawisan zongah ai phorhlaw ti lai lo ti thei zei kan ti kha van kotka vawlei kan kal ah online a dih kho ti lomi thluachuah a le pekmi an pek cang lai cu. Atu kanmah pawl kanmah level kan pek ve cu mu. Pathian ca kan caan zong kan sian dih, kan ṭah bu zong mi kan ngaithiam hna, sal sinak kan i thip peng, kan tangka kan chaw zong Pathian sinah kan sian dih caah Pathian i kan ca sian lomi nei lo le a lut peng ve, ka le chuak peng ve, a dih kho lo. Dih kho lo. Khakha conak si cu. Zohhmanh law Ezekiel ngan 28 relnak 14 ah kan hmuhmi cu nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Pathian tlang cungah khan na um i mei bantuk in senimi amin a limi lung lakah phorhlaw ngai nai chok ti. Lucifer e vancung ah nuam to rak tlongmi si Pathian nih lungvar phun kua phun hna a ṭamhmi si. Fimnak a pek, ke a phunphun a pek. Na chuahri na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi poah ah soisel awk na um lo ti. Zeihmanh um lo ti. Zeiruangah Pathian nih thluachuah pek cu. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phung zul duh lonak kha na lung chungah a khat. Business sipuai i tuahmi kha Pathian nih thluachuah pek tuk tikah amah ṭhawnnak ai rel, amah fimnak ai rel. Pathian phung, Pathian law a zul duh ti lo. A ping ah na kal ti. An sertu keimah ka si. Na tuahmi kimi khawng an pemtertu keimah ka si. Sihmanhsehlaw nai phorhlaw cang i na phur kho ti lo. A ping ah na kal ti. Cucaah ningzahnak in Pathian tlang cung khan kan ṭhumh. Nangmah congtu cherub nih khan an dawi. Mei bantukin sen hi miam a linmi lunglak khan an ṭhawl. Na dawhnak nih na lung an puamter ti. Pathian nih dawh taktak a sermi kha lungpuamnak a hman cu. Kei zong nih ka timi cu Laimi hi cu rum tuk hlah sila ka duh. A rummi hi an i phorhlaw tuk. Kan Hakha kan Thlantlang mirum pawl zong khi ele tlawmpal van rum mei nge neih colh a si ko lo maw? Du le thei viar ko se poi lo. Mirum mi pawl minung tlawm te lawng peh min si rih ka ti ki mah nih cun mu. Kan Hakha Thlantlang a nawn nok dih tu zong mirum lawng te si cu. Corruption an tuah cu. Bawi vialte tangka tomtom kat hna cu. Ziknawk an tuah rih cu. An van rum bak in mei ngen nei cu cheu cu. An ka kha Pathian thinlung a kanghnak si cu. Hika zawn ah nai dawhnak nih lung an puamter i ti upatnak na hmumi karhter chinnak ca na fimnak cu a ping in na hman ti fimnak kan pekmi Pathian sunparnak ca hman ding a ping na hman vulei ah kan hlonh siangpahrang dang nih zohchun ding ah kan hlonh ti van le vawlei sertu Pathian mah in nangmah le keimah luklak hi ai phullo ngam ding kan si lo vancung Pathian nih vawlei ah kan thlak ka chim cang kha Thantlang minung vialte ka thei lo milu kan mah chan ah miding lo mi phorhlaw rum ning hman lo pawl nan hmu ko lo ma kum hlei nga an rawk dih ko rum ko lo ma an si dih fachan tawi nei na fasual nei na cawnpiak kho bak lo mi talei palle ah khi le phiat hei ti rong rang i then rong rang an si dih kan mah chun zong kan si ve A ruang cu cawnpiaktu ṭha kan rak pem lo cu te. Laitlang ah kan rak nei lo cu te. Cun Laitlang ah cun mu ka va tlun tikah khin kan nu le pawl Pathian aw thei pawl hrimhrim zong khi annih an kawlmi cu Israel pennak khan kawl cu. E ka nu le vialte thlacam nun nei bakmi Pathian aw thei cu Israel pennak cu nan phan kho lai lo. Khrih nih a kan dirhpiakmi pennak thar pe nan kawl lai cu ka ti cu. Voi tampi tlun ahcun kan remh khawh dih hnga nan kan tlun a tlawm rih caah an rak i tlaih ciami van thlen ka har ngai ve. Mino pawl nih kan cun an lak khawh ngai nan tarnu tarpa deuh nih an pemh kho lo. Thantlang ah pakhat kan i chuak ngaimi cu mu. Kan hawinu pakhat kha Thantlang ah va tlung ti si. Sazakian le sauk ti thlacamnak ah khan Thantlang cu maicaam pasarih um cu aw. Ka va kal dih ka va leng dih hna lai ti. Mah ka khan thlacam nu kha a um um i a zarh zarh um hnu ah khan khattelei ah lili te thlacamnak ah khan a va kal ve. A va kal i a va um tlawmpal thla va cam ve. A hong lawi ṭhan te ka han zeitin dah ti hna. Khi hna thlacamnak thluachuah vanluh vialte cu a ning in ka van lak dih le kan ka ṭhial ti cu. Vawlei cung ah a si kho bak lomi khi. Vancung pennak ah i cu kal si lo pek si ka ti hna. Khi tluk khin Pathian biak kan thiam lo. Nizan ah ka chim le nan ni lengmang kha ti ni ma si. Thantlang i believer pastor pa nih zei a ka ti. Za chu maw kan nih believer hi cu ti. Believer ka nu le ka pa si ve cawk kan phung ka chip peng cawk. Lam le hallelujah revival rong ci degree kan la viar cang ti. Mi ngaihthiam phunphai zarhpini cu mitthli hnap duk hin a chei bak kan chei ti. Ngaihthiam nun phunphai, toidor nun phunphai, pakhat man kan thei lo ti ko. Kha ruang khan a nupi nih timi cu Laitlang evangelist vialte hi Sangun chum nih zarhkhat in cawnpiak hna selaw an hmuh ning an lungput ai thleng lai ti ve cang cu. A ka tlaihchan tuk nak ah mu. Ka ka pholornak ca chimi si lo. Pathian nih zeitluk in dah pholot a duh lo. Vancung i Lucifer van vawlei thlak si lo maw? I phorlo hlah na cei lai. Zei hua si tung lo hin. Nizan ti ni Pathian i van hman te hna ti kan hlan tuk i thlarau tlau tampi tlai mi hna hi soisel ti hrawng mu. Kha ruangah pei sazapa pakhat zong nih ti kha Hakha ah revival ni zakhat deng hrawng a tlung an ti cu aw. Sazate hmang a tlungmi kha Hakha bungsain tiang an khar dih cu aw. A donghnak le sazapa pakhat kha a va kal ve tikah amah nih a kan chimh. Hakha pastor vialte an thinhang dih te, an i pum duh lo te. Ziahmah hi nan i lawm lo maw tiah ka hal hna ti. Kan i lawm hen ta, kan i lawm tuk hen ta. Asinain kan si khawh tawk tein pastor kan ṭuan i hi pastor pawl hi khuachia fa rul fa an bia ngai hlah kan ti ti. Mah ka vancung pennak pemh lomi evangelist an si cu. Pastor te cu an palhnak ngaihthiam dawt cikcek in si hnga lo maw? Hakha i Bible siang pakhat te neimi khi khuachia siang an ti piak hna cu. Vawlei cungah a si kho lomi. Kha ruangah pei evangelist cawlcang kan thiam lo tuk ruang kan pale an kan rem lo cu. Nuncan ziaza dawh le kan tei hui cu. Khamnak can co cio cu. Thlarau lei ah rak ṭhennak background ai lo lo ca pakhat ti lawng ka si ko cu. Pathian nih a ka zaangfah ca kei kha living church hrawnghrang ah cawlcangh ning ka thiam ve. Baptist ram ah Baptist background bak a ṭhangmi ka si tikah ka pastor zong Baptist bak an si caah khan Baptist ram cawlcangh ka thiam tuk ve cu. Bawipa nih a ka zaangfah ca. Tahchunhnak ah ti keimah ka pastor na sia sia hei keu hna khi hallelujah kan au la ti tuah hna ca nan lo la nga lo te zapei kan beng la ti tuah hna ca nga lo te lawi un ti hna dah lo rul bantuk na fim lo thro bantuk na nun nem ti cho. Kha ruang hin Bawipa nih ka zaangfah i kan pa le Baptist ram ah hin ka luh khawh lonak cu a tlawm ti la pakhat pahnih lawng tang la mu. Kan pa le mifim nih khan an ka, an ka dawt mu. Na cawnpiaknak cu a thianghlim ee. Ahohmanh na kan sunhnuang lo ti ve le mu kai lawm tuk. Nebuchadnezzar siangpahrang cu Pathian nih khuaruahhar in siangpahrang ah thluachuah pek nan keimah ṭhawnnak ti bantukin a ruah sual caah cawtum bantukin kum sarih chung ram a ṭamter. Evangelist zong zero na kan tlak lengmang. Kan i phorhlaw cu te. Bawipa nih duh lo. Minung sawsawh zong phorhlaw hlah mu. Nangmah nu le pa man nai toidor khawh lo na fale toidor nak ding lam lo cu. Kan miphun lakah hodah toidor bik hau? A kan hruaitu pastor vialte toidor nun nei hna seh. Khrihfabu hruaitu ṭhaṭha na hruai toidor nun nei hna seh law cu hnu ah innchung ka chim cun nu le pa kha ai toidor bik ding sal sinak ai thim bik ding kan si asinain pennak kan pen lo tikah keimah ti cio si cang. Kan lo chikchik. Fak deuh chim ahcun ti kan pale vialte ahodah a nun kai cawn lai ka kawl peng ve hna kei zong hi. Kawl peng ve hna. Hodah ai toidor, hodah ngeihthiam nun nei, hodah miding fel si ka kawl hna. Cucu cawn ding an tampi rih lo ka ti ko lai mu fiang tein chim ko cun. Nizan ah ka chim bantuk khan Joseph cu ai toidor a ding fel tuk i kum 13 chung bak mi ek ru caan zong um lai an hrocer caan zong um lai nain a duh lomi rian zong a tuan dih a ding fel tuk ai toidor tuk caah van par ah Bawipa nih cawisan ko. Kum 9 kum 10 kum 13 vancung pennak kum khat men ah ka lut la ti hlah ca cu ti men si lo te nun tam tuk cawn hau cu kan cawn man lomi pawl tampi cu mu Pathian pennak chung lo ah hin harnak tampi nan ton hau ti zumtu a si cia bak mi kan cawnpiak hna cu tahchunhnak ah ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ah ngaihthiam ning pek ta na hau cu na ngaihthiam hlan lo cu na sung peng cu aw ngaihthiam nun na van neih tikah pennak ram ah na lut ve lai bantuk si cu mi za kip cungah dawtnak nun na neih khawhnak ding ah dawt ding an pek lengmang na dawt khawh lo cun kha zein si la kha kan pe nun kan cawn cio cu kan nih zong cu hnu ah hika na chimmi cu oh American ram ah mu pakhat pa cu a rum tuk inn hmun a cawk inn special sak susi dawt ṭha tuk nei caah mah cu ai phorhlaw tuk fa neih khawh lo caah an ka ui thla ka cam piak hna i Bawipa nih fate an pek cang hna lai ka ti le ka ti ko zong in zum ding le zum lo ding an thei lo thlaruk thla siri ro hnu ah ci lak i pawi ding hin kan tuah lai an ti le ka thlacam mi le Bawipa nih a theih ṭung tikah kan i tuah lai tin lakah fate an rak pawi ai e sa pa fa kan pawi cang an ti le an i lawm tuk asinain kei nih khan ka rak timi cu nan sushi dawr te hna phorhlaw hlah u zan khat a dih khomi si hi an in ting khawh hna nan nunnak hmanh i rianṭuannak in ka rak thi khomi nan si caah ka ti ka ti nak ruang amah kha ai phorhlaw tuk ka zo ah hin ka lung a tling lo tuk ai phorhlaw tuk caah cuti ka rak ti lio cun amah nih a ka chim cu ka lung chung ka nih chuak ti hi dawr he an ka ting ahcun ka manager pa hi kan i kom tuk i dawr ṭha tuk nih a ka pek lai ti ka ti ti Pathian mi hman bak Pathian fale hna kan lu chuahnak hi ti Bawipa nih hin zoh sawh duh lo cu mitthli tla lak hna kan in cawnpiak hna zei nan rel Bawipa nih ṭhuat ko hna le makha amai nan kun khawhnak nin thlen khawhnak dingah kha pawl ka tette khan ding tam tuk kan ei mu anih kha a nupi nih a kaltak a kaltak hnu ah a nupi nih taza van cuai kha bak ah khan a dawr lianpi cu an ting ve company dang nih chuh an van ting bak ah a bawipa corruption eimi si caah a rian an phiuh ve tangka tampi nei ca thong sawm riat in dollar thong sawm riat in dawr dang a cawk ai phurlo rih a ding ei rih a nupi nih taza van cuai i kan inn kha nangmah he kan um lio te kan sakmi si van zuar law aman a zateu ka pe motor ka ṭha bak mi pahnih kan cawk i pakhat hong ka pe tiah taza cuai lawyer nu ai hlan lawyer nu nih ca a pekmi vialte a tuah lo zei a rel ti lo a dawr thong sawm rian i cawkmi cu an van ting nolh E balo si ti le a inn kha a zuar. Annih kha a hlan lio pian sakmi sa tangka tampi miak ding si aw. American lawyer hna cun thiam tuk le mu. A van zuar le ting hnih hrawng an miak cu. Ting hnih hrawng an miak mi kha amah beng ah fangkhat nan luh ter lo. A nupi beng a zatin lut ko cu tuk hman. Tangka tampi ka nei la timi cu kha. Cu ahcun a ka chon le ti, Za Chum, na ka i chung chuakmi bia ṭihnung tuk ti. Na rak ka timi vialte a tling cang. Ka nupi nih motor pakhat ai lak. Amah kha anmah chung nih a ka chim le amah kan naupa kha Thong 30 rong leiba neih ca khan lawyer nu nih khan mah kha leiba kha champiak ti la champiak cu. A taro in ṭhu ko cu tuah hmanh. Kei chim duhmi cu na rumnak phalawt ding um lo. Na fimnak phalawt ding um lo. Na samfang tangka hmanh a bunh kho la lo. Na pawfa hmanh damter kho la lo. Na nunnak i nikhat hmanh sauter kho lo. Phawrhlawt pi awk tlak lo kan i phawrhlawt cu. Le hika hin mirum mi nih cun ti a chawva cu a fekmi khua le a sangmi ralhau a ruah. Tangka kan himnak kan ruah cu. Luk ang I mean phungthluk bia 18 relnak 11 ah khi 90 kum hrawng ah khan ka tlangval no ka tiah ka nu nih hawi theih thei ve se ti le tangka thong 30 rak ka pek le vei ah lunglei hrawng ah khin khual ka tlawng lengmang ve cu oh voi tampi ka tlawng man lo. Mah lio ah cun Tidim pa keimah nak upa deuh mi he khin kan i zul dawi le a ka timi cu ka pum vennak ding ah hin tangka hi kai ken peng ti, kai khapnak ding ah, ka himnak ding ah. Ta chilei pawng ah accident kan tong le ti, cheng balang kan tlai, kan hawile pahnih an thi ti. Motor nih ka tai tang kan in ca khan ka chuak kho ti lo i aho tal a luat mi nan um maw, rak ka bawm u tiah ka au zungzal ti. A dang zong an rak au ve, kan i bawm kho lo ti. Saulak te kan rau i ka tangka ka za le kai bei tawn mi ka zoh ko, ka pawng ah um ko ti. Zeihmanh a ka bawm kho lo ti. Lungfiang ko lo ma? Na fimnak, kan rumnak hna le kan thiamnak hna hi bochan awk tlak lo. Bochan awk tlak taktak cu Pathian lawng si. Zazakian le bang le a kan soi le ti. Nan mirang holh te nan nan vai phorhlaw ve. Mirang ngakchia man i dupo thiam mi si ti cu. Capo in a kan ti ko nain a hman bak cu. Upa deuh kan mirang holh hna hi cu hei chim ko si le ti. Zotung lei kan hawikom dawt hna Mara lei hna khi la holh thiam lo tuk khi aw. An ram ah mah la holh an hman ve lo tikah an van holh mi khi a pei ko lo maw, kan theih ceu te si ko. Nan mirang holh khalawng te si ko cu. A zei ni chuak private khi. Laitlang in pastor pa pakhat cu kanmah hlah kan nih 2001 ah American kan phan cu June thla kanmah hlan kum hnih ah khan pastor pa te an rak phan ve. Ani a cancer ciammam i a lungre a theih kha lio cun cancer an dam kho lo tuk tikah ka thi bak la ti ruah cang cu. Ka thinlung ruahnak dihlak in Bawipa ka auh ciammam, Pathian thlarau kai tong bak, ka piangthar bak ti. Kei nih ka timi cu ka pa Thantlang hrawng kha vialte na rak ṭuanmi kha na piangthar nei lo maw ka ti le piangthar nai sai hlah ti ko. Ṭih a nun khawh ning aw. Ai thaw le a bia hi ka pastor 20 hoi vialte hi a piangthar lomi hi ti piangthar an duh cun cancer zawtnak nei cio hna selaw an lungre thei tuk la le thlan cam tuk nak ah Pathian thlarau nih tong la ti. Hallelujah a hua tuk mi si cu. Atu cu a dirmi na hallelujah voi thum chim ta lo a duh bak lo. Biaherh chim zongah, thawngṭha chim zongah, thlacam zongah voi thum peng au cu. American pastor kan nau le pawl an capo le na hallelujah a tu sin ti. Kei nih a si si ko ka ti ve. Vancung pennak na pem lo ca si ka ti le ka pu that za za that nih khan za ṭil in thang upa nih khan Thantlang an hong tlung lai, Thantlang biakinn pi an hong au ta hau ti. Thantlang Baptist cu hallelujah hi kan i hlat tuk rih ti. Kanmah khua i ai ve kan si mu. Ai ve ka va tlung cu oh ka nu thlualam ka pai ve. Ka va tlung le kan khua pastor pa cu ti amak ngai ve mifim ti si. Na phungchim zong ka ngai peng ti mu. Hallelujah zong cu a ti kho lomi cu a har tuk vi cu oh. Hallelujah ka ti kho bak lo, ka celh bak lo ti cu. Ka hnar chungah lit um ti le zan zongah hin hi ka angki a ciar lengmang ti cu. Kan nupa hna kha kan kal le ka hnar chung hi vei zohnak nan zoh dih sin ka dih ka lit a chuk kho bak lo ti. Kan nupa in lungrethei mitthli kan hung lawi ti cu. Kan lawi le nihnih thum kan van um ah kanmah me peng i vei pawl khi pastor vialte hi tonnak nei ding kan si ti le kan nu ka kal hnga maw ka ti. Kan nu nih khan le nangmah nawl si ko ah ka ti. Hi lit he kal ding cu zingka kang ki cir lamang ti cu ka lungre thei tuk ti cu. Nitlang ka to ti le ka hnulei nitlang ka to a van ka em kai mer ti tin hi Khua ka ruat thla ka cam pah ti cu. A pum ka hong lin tuk cang le a hnar ka hong za tuk cang cu aw. Cu bak ahcun hat thio ka van ti le lit ngan taktak a phok ti vawlei a tla ti cu aw. Hallelujah ka ti le voi thum bak ka ṭhuat colh ti. Aze hallelujah tu ar ol khawh ni ti. Cu nak cun hallelujah tu hi sia chum kai foi ti cang ti cu. Harnak phak hlan ahcun mi cu a lung a puam tawn. Harnak ton lengmang hi kei cu ka duh tuk nain nannih cu nan duh lo. Kannih pawl cu harnak kan tonmi rak tam tuk le ti. Khoika hmanh ah kan i phorhlaw ngam lo. Jesuh Khrih ah kan kun peng, kan minthannak zong Bawipa, kan tangka zong Bawipa, kan thluachuah zong ah Bawipa. Bawipa lo si kan pakhat kan dung kho lo cu. Kha ruang khan harnak phan ah cun mi cu a lung a puam tawn. Sihmanhsehlaw upatnak phak lam nak lam cu toidornak hi a si ti. Tuak hmanh law nupi ṭhit ding hmanh ah mi toidor le mi fel kan duh hna cu. Ani pa ca ai toidor khawh ning ti kha bantuk ti lai lo. Nangmah kha toidor mi sin ai zuam cang la cu. Na fa pakhat ai toidor tuk an lawmhter bak lai. A puar bak mi cu zei khan lawh lai. Na thin hang ko lai te. Piang thar rel cawk lo kan um lai ti. Ai atutan kan cawmi kha na thei dih ko kha. Ai toidor mi bawipa kan lawmhter cu. Mi puar mi thintawi na lawmhter kho la lo. Kei ka fapa Ephraim hna hi atu kum le kua sumu a ngakchi lio chim ngai lo tuk cu aw. A nu nih hin kan kan pa ka dawt hi ka fapa hi cu e a chungah tuahto ṭhalo thlarau chiam ko le si ko la ti cang cu. A kut bak in plastic in ṭim le Jesuh khan na chiah cu. Rak pem ve lo cang ahcun ka vuaknak ka kut zong fak dih chim ngai ni mam lo. Mi nih thawh le eh a pa ngakchia deuh lo le si ko lai ti. Ka thinhan ko ning hi. Atu kanmah thlualam kanmah thlualam ah Zangun cung khi ka khin Norway ko khi an ka sawm cu aw. Zangun cung nih a chimmi cu u chum ngai te khat tluk rak sualmi van hon cawnpiak ding te ka lungre thei ni ti cu. Ai cu popa kan chim cu. Ai thleng cang ti zong cu thei pa vi. Ka va kal cu chairman a ka tlaih piak. Amah nih hawi hlan cem ah thluachuah co cu. Rawl ni sari ul cu. A fate kholnak ah khin ti an khua ti lut la, a mit ah ti lut la ti phang tuk cu. Ka thar sul la ti phan tuk cu mu. Cu ah cun Bawipa nih chon cu. A chim ding ten aw. Na Khrihfabu na hruai nain na cawnnak na hngalhnak lawng nai bochan. Na fa ka hlawh cu lai ti na phan bantuk in pei Khrihfabu hruai nai ralrin la cu ak ti cu. Ai le bai ni sari rol ciamam le kha. Amah nih thluachuah co kan dih hna cu. Khana bu ka rak kal i thluachuah co ning khuaruahhar lawlaw khi va si ve mu. Chim ning a tam taktak ka van kal tak rih salom. Cu hnuai kan a chimmi cu Bawipa nih aa thawh i vawlei cungah rawhralnak ka tlunter lai i miṭhalo vialte cu an sual ruangah dan ka tat hna lai. Aa phorhlawmi paohpaoh kha ka ṭhumh hna lai ti. Pathian ṭhumh timi cu a thu a vuk an ṭhumh colh lai lo cu. Duhsah tein na fale chan ah tin nan lo tlau ciammah ko la cu. Ka bantuk ka chim duhmi cu Isaiah ngan 33 rel nak 11 ah mu. Ai phorhlawmi paoh cu ka ṭhumh hna lai. A lung a puammi le a ruam a kaimi vialte kha dan ka tat hna lai ti. Hell thlaknak si lo cu. Hika zawn ah hin Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu puai zawhnak hmun ah rawl danghnak hmun ah mi vialte nih ṭhutdan sang an i cuh dih. Jesuh a lung a tling lo tuk kan Bawipa lung tling lo tuk. A lamkaltu pawl a zultu pawl au hna i nannih cu rawl hrawn in in sawm hna tikah tangah nan ṭhu lai ti. Zeicahtiah cun nanmah nak a biapi deuhmi upa an hon tikah Simon ka chim ko lai mu. Nang hi tangah rak ṭum law anih hi cungah kai seh an in ti ahcun sawmtu hmaiah sawmmi hmai na ningzak lai ti. Tang te va ṭhu ko u law inn neitu nih rawl hrawn sawmtu nih nang hi cungah rak ka an in te ti an in ti tikah sawmtu hmai le sawmmi hmai mi hmai ṭha na hmu lai a ti. Luk a ngan 14 relnak 11 a phak tikah cun amah le amah a ngan ah aa chiami cu nauta chiah si lai i mi ngan ah mi tang aa dormi cu mi ngan ah ser si lai ti. Keimah vepi nai ti lio khi Pathian thinlung ah na tlak bik caan. Kei hi Pathian mah zeihmanh ka si lo ee na ti lio khi na san lio caan si cu. Vancung hin degree degree pek um te selo ti. Vawlei cung cawnnak sangsang nan pe kho hna lo min cu tarnu tarpa te rawl ul pengmi le mitthli tla in Temtuarnak Khrihfabu chan a ṭap hai rang pengmi hna khi sual tuah zong a thiam ve ti lomi khi mi huat zong thiam ve ti lomi tarnu tarpa tampi kho vancung an sui chin an ti la cu Billy Graham kha langnak a hmu kha na thei ko kha. Billy Graham cu zeitluk in dah a din fel. Hillary nih phone a chawnh ti si. Kan pa an pa kha Clinton khan nungak nei kha oh hui hau ah a sining vialte le nan kan theih dih ka thiat ka celh bak ti lo. 2000 hotel pakhat ka hlan lai i ka rungruahnak vialte ka retheihnak kan chim lai thla na ka campiak lai ti. Billy Graham nih zeiti no nu pakhat he lawng innkhan pakhat i biaruah ahcun ka pa sin ka phak tikah ka si lai ka duh lo ka tong kho lo ti ko. Minthang kan timi hna thang suah lo cu. Datle ka cungah nungak pakhat kai ding si ahcun nu pakhat kai ding si ahcun a lut lo rak kai chung ti ti cu. Amah nih timi cu laknak hmuh lio ah vancung ka pa sin ka phak tik keimah sui chin ngan deuh lai a ngan bik lai tiah ruah ti. Ai dot dot um tik a va zo va zo i a ngan cem ka fu tim tikah Bawipa nih zeiti na ta si lo. Hi a ngan cemmi hi nangmah ca a zungzal i rawl ulmi tarnu cu ka nih cun va zoh tuah a ti tikah langhnak a hmumi a ti tikah a va kal tikah cun Billy Graham nih crusade a tuah paoh ah ca ai ṭial peng i rawl ul pengmi kha vancung ah a sui chin ngan bik la ti. Billy Graham nih chimmi si keimah chimmi si lo. Cucaah cun keimah vepi nai ti chung kha Satan lungput Sal sinak nai thim chung kha Pathian duhmi si cu. Khakha Bawipa nih kei zong kha ka Bawipa nih a ka zaangfah caah toidor nun cu tangka le inn le lo nan kawl bantuk ka kawl bak ka co bak. Ngaihthiam nun cu tangka le inn lo nan kawl bantukin ka kawl bak ka co bak. Inn le lo ka neih tham cu kum 20 le kum thum American kum hnu lawng pe ka neih kha hlan vialte cu khi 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 sal sinak thim zungzal kan pu le inntang hna kha va um cu an kan nihsawh tuk cu mi nih Nun kan cawng peng cu. Bawipa nih a caan a za a ti tikah minung cawisan chommi si lo vanpar ah kan cawi cang cu. Doh khawh zong kan si lo, thlak khawh zong kan si lo. Minung mi min nih thlak khawh kan si lo. Soisel khawh zong ah kan tei fawn lo. Hi hmanh mu. Hi bangin Bawipa nih ti, mifim mi nih a fimnak kha porhlaw hlah seh. Miṭhawng nih a thazaang kha i porhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak kha porhlaw hlah seh sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu hi porhlaw deuh seh keimah theih le hngalh hi ti. Jeremiah ngan pakua relnak 23 ah mu hei tuak hmanh law nan theih bantukin biaknak i pal cu atu ah zoh hmanh Muslim na soisel selo ti Khrihfa thah bak an i zuam cu. Judah mi cim hi khi an ngakchia te nih cawnpiak cu. Cu bantuk zumhnak te pal mana pal cikcek thi si ko lo ma. A cheu hawi le hna caw hna an bia cu pra hna an bia cu khi bantuk na i bia sual selo kan lo la lo ma selo ma. Nangmah le keimah va kan kanmah kan Pathian bantuk a thi a tho ṭhan mi um vawlei cungah. Kan kan thei bal. Jesuh a zummi mi thluachuak taktak kan si cu. Mah tuahsernak tel bak lo Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawng vancung kai ding cu. Hi tu hi nan i phorhlawt awk ding a si ee. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna tu ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti. Isaiah ngan 66 relnak pahnih. Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Anmah tein an um lo, Bawipa nih ser. Nangmah le keimah zong Bawipa nih ka ser, kanmah tein kan um lo. Mi toi ah aa dor, eh, mi toi ah aa dor i a sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi hna cungah ka lung aa lawm ti Pathian nih. Na tangka tomtom le tukawng le cawtum khi a si a ti lo. Raithawinak a ti lo. Keimah nih ka ser dihmi si caah minung hmai bak ah toidor. Na nupi sinah toidor va cawng. Na va sinah va cawng. Biakinn ah cawng, kak in cawng. Na fale sinah cawng. Capo ah ka chim cang kha. Nupi fel tuk sin ai cawng kho lai lo kha. An hro pa mi. Na fa man ah a lungkhong takmi an hro ciami si kan lungsau toidor zeihmanh tuah kho lomi si va cawng ka khin khi. Kan nih cawnnak ding kan ruahmi cu saza sang te pawl cun na lawng cawn ding si lo te. Cawnnak sang ai cawng kho lo kan cawng kho lo. Dr. Hre Kio te kan pa du kam te pawl sin lawng ah kan khin kan saza ti sal cu ni fatin te na tonmi thil vialte hi Pathian lamkaltu nun thlennak Pathian ka ram kunnak na man thluachuah lawng te si. Fasual neih man hi mu fachim ngai lo neih man hi thluachuah si ki man hi ka ti na zum maw har tuk te thluak chuah nga lo fa kan pe tuk Jesuh kan ramah rawl ul i nun ṭhum dih fasual kan nei te na lakah kan ziavel dah kan thlen dih kan fale a thlen viar fawn hna cu keimah nih ka ton dih cang cu ka fale keimah ngan dih viar tuk cang cu kha rong pei ve ni ti kha zazakian nih hla phuah kha Bawipa kan hal lomi thluachuah na ka pek cu harnak ti harnak na ka pek ti harnak nih na mui a ka hmuhter ka zia vialte a ka ṭhitter ti cu rawl a kan ulhter cu harnak tampi ton cu kei cu ka duh taktak ka rak tonmi a tam tuk tikah hreitlung fang ke zirong nan tat lengmang thingkung haunak dingah kha bantuk khan Pathian nih cei cikcek in kum nga chung a ka tat cu Pathian nih a ka timi cu na pa na hlawt te lai ti cun ningzahnak fak pi ning lai ti na pum chungah zawtnak ka chiah lai i fawi le bai dam la lo ti tangka sifahnak a dongh tiang na in lai ti cu cu khawh cun na unau nih an in hlawt lai ti panga ka chun cu Zeiruang la cu si Bawipa na rian ṭuan na ka fial lengmang i kei cu Baibal siang ka kai lo caah ka ṭuan kho lai lo na ka ti lengmang ka kan ti lengmang cucaah susi dawr a ṭha bakmi ka pe law tangka ka hmuhmi in pastor rian ṭuan ka bawmh hna lai evangelist ka bawmh hna lai mission ka thlah lai ka ti Bawipa nih kan pe lai lo kan pek dingmi cu na tak chungah zawtnak ka chiah lai na celh lo tiang ni in lai atu ka chimi panga ka pek cu kei ka ruahnak cun kum khat a dir ula ka ti cu kum nga bak rau cu zeitluk in dah kan training a fah Thantlang tiang khin Tago Rengkun tiang khin Hasia nu le pa cu an sia fah tuknak ah hin an leiba tam tuknak ah Khrihfabu nih kan bawm hna hnga maw tiah kan i ceih len ti Thantlang hna kan thangchiat cu Ka fanu Hasia a nungak nungak rih lomi khi minak tlangval a nei an kan ti cu. Cu kan let hna maw? No, let thla let thla. Kan thluachuah lawng te. Nam khi zirong min tat lengmang le har se sa te si ti nak sakalum zei. Tat cik cik kan hau cu mak kan cawn man lomi pawl cu. A che tat phunphai nan duh lo hi a zo ve zo ve nan ti le nan thi ding hi o. Ka pa nih mi nupi ai zampi le ka hlawt bak cu. Ka lung a fak tuk ka hlawt kum khat chung. Asinain rawl kul lio Bawipa nih a ka chawnh. Ka fa ngun chum na pa bantuk na sual ve ko ti. Vailamtah cung na sualnak vialte ka ngaihthiam na pa sualnak na ngaihthiam lo ahcun vawlei ah hin khawng na tong lai lo ka ti. Ka pa kong theih ka duh lomi kha motor kai mong le Rengkun ah siano chum in um le ka chawnh colh. Ka pa na ka daw maw ti kan dawt ka fa ti. Na ka dawt na nupi kal tak. Ka nu sin rak tlung keimah nawl si. Ho nawl hmanh si lo ka ti. Ka pa cu ka hlaw kho bak lai lo ka timi cu ka hlawt bak. Asinain Pathian nih a kan zaangfah caah ka aw te ngei ka nu sinah tlung i ka dawt taktak ka pa caah tun biaṭha ṭial bak ve. Kha bantuk vialte kan tong cu ka thatawk ah Bawipa nih hma chia le ti American John Hopkins nih khin an damh kho nai lo kum khat chung. An damh kho lo ruangah ka doctor pa hi a ṭhut tiang ka chuih cu. Nangmah hi ka hma hi tangka hmuhnak ding na ka cawm si ko lo maw? Ala ka lawyer ka hlan lai ka ṭhut lak ti cu. Cu tikah cun zeiti chungkhat na nei maw ti chungkhat le khat lo chim lak ti ka thah lo lawng. A voi thumnak surgery a ka tuah lai hna cun ti ka thiamnak dihlak te ka chuah lai ti a zoh zong ka zoh duh lo. Bawipa nih a lungdong sual lai ti i kum khat si hnu hong dam le Bawipa nih a ka zoh le a za rih lo ti le salai cu ti kum hnih hnu ah ka hma cu chuahter ṭhan. Ka nupi cu zan khuade ṭap cang. Kha hma na neih ahcun kan thi cang lai ti cu. Atu kan pastor Siadu kam nupi nih khin Laitlang ah mung atu thau i no chum pa nih na hma bantuk nih a thi bak ti an damh kho lo ti. Nangmah na zumhnak a ṭhawn tuk caah na dam ti cu. Mah kha tu kawi chum cu kan in pawng sawh an a pa cu thi tak cu mah kha le mah kha Bawipa nih a ka zaangfah caah kha vialte training a ka pekmi kha ka nau le zong nih an ka zaam tak tak cu le Bawipa nih a kan dawt lo ruang si loin vawlei cungah hin nehsawh thlanglam zong nih tei kho lo, tangka zong lem kho lo, soisel zong nih tei lo, Lai mipi caah hreitlung fang tat in Bawipa nih a kan tat mi si cu. Pennak chungah mu, cu ruangah mi nih an timi cu nang na cawnpiaknak hawi cawnpiaknak ai lo lo an ti ve cu. Nuncan ziaza lawngte Khrih nun vancung pennak lawngte si cu. Kha kha van kal tak si lo. Kan Pathian cu a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a hal ning i tah khawh si lo. Mi te aa dormi cu a cawi hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu vulei ah a rial hna ti. Hi bantuk kan si khawhnak ca ding ah hin zumtu ca min puai tam taktak kan phit cu. Pastor tampi ka zoh hna i ai toidormi ka hmu sasai hna lo. Ngeihthiam nun neimi zong ka hmu sasai hna lo. Evangelist zong si thotho. Control khawhnak power neimi zong. Lungfiannak ca ding ka chimmi cu. Cu ruangah David siangpahrang nih timi cu ka raithawinak cu a ti toidornak lungthin hi a si. David pi tluk a lian nganmi khi. Prophet ral teitu David nih Psalm 51 relnak 17 ah ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. A si ah toidor nun cu tindah kan co khawh lai. Tangka kawl na kawl le na ruah lai. Thla na cam lai na kawl lengmang lai a hnu na co te lai. Ka chim cang kha tanghra awnnak ca ding kum hra siang kai hau cu. Kan pa Dr. Van Ramuk khi America in a rak ra i rawl a ul pah lengmang, a ṭap pah lengmang, ai toidor tuk cawnnak sangpi. Dakung mi ti ṭhawng hrang i breakfast ei ding an nei lo rawl an ul beh. A van chim a nupi nih le mirum chung milian ngan. Amah nih le Laipak holh phunkip a thiam i mi men lo bak so. Zeitin me hi ti ai toidor khawh hnga ṭah lengmang hnga ka ti cu. Ani aw a tlun khawh in a kum kum in rawl ka vun ul ciammam cu. Amah ai toidor rak si a chung i Jesuh ka rak toidor tuk cang. Keimah hna cu ti ka ṭah ve ning khuruah cang cu hnu ahcun. Ka nupi hmai zong ka ṭap. Mi pakhat zong khi na cungah ngaihchiatnak ka chim bal maw ti ka va nawl manh cang hna cu. A thong hmai zong kan ṭap cang cu kha. Jesuh ai toidor tukmi nih a nun a kan hrom ahcun mi puar pa kha mi toidor. Vancung pennak pem lomi evangelist an puar ko lo maw? Puar! Mi cu phorhlawtnak nih tangah ṭhum lai. Sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai tiah a ti. Ah, chikat te nazi ka rak zoh ti lo le ti. Ah, a sau ngai cang hi teh. Tuchun ah ka van chim bantuk khan Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si ti. Ho nih? Jesuh nih. Vancung vancung ah khin Jesuh bantuk um lo, voi zong um lo. Thil ser vialte ah amah bantuk lo. Kan siangpahrang kan uktu sawh amah bak nih a ngan bikmi si duhmi cu mi vialte sal ah hi thawngṭha na thei cang mu Pathian an dawt hna cu zeitik hmanh mi cung kai tim hlah salcin ah ka thim vei aw kan pa le pi cawnnak sang pipi hna mu ai toidor tukmi cu mi vialte nih kan duh dih hna cu khua zei maw puar phunphai mi thong nih kan duh hna lo cawnnak i san tuk fawn hi tluk i toidor khawh ngaihthiam nun neih khawh hi bantuk hi Laipa tampi Bawipa nih hong kan pe hna selaw kanmah hmanh nih kan ti cu kanmah pawl mihrut hmanh nih khakha Bawipa nih a duhmi zong si cu. Cucaah chungkhar zongah nu bik pa bik sal sinak ai thim ding ka si. Khrihfabu zongah pastor le evangelist vialte kha hi church chairman te pawl kha sal sinak ai thim ding nan si ti cu. Porhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn i uanthlarnak lungthin in tluknak ah mi a hruai tawn a ti. Phungthluk bia ngan 16 relnak 18 ah kan cawnpiak. Phungthluk bia ngan 22 relnak 4 ah cun Bawipa kha ṭih a ti. Pathian kan hei ṭih lo khawh ning khi tuak manh. Capo ah chim ko sile ti Pathian nakin na boss pa na ṭih deuh. Pathian nakin mi kha na ṭih deuh. Bawipa ṭih timi cu Pathian nih a ka hmuh peng. Nupi nih hmuh kan hau lo, fa vale nih hmuh kan hau lo. Boss te nih hmuh kan hau lo. Pathian ka chim cang ka capo in Laitlang ah zuri pa hmanh a ngam mi po chuak ti au cu aw ralkap sen nei lo pa te hong le a ṭih tuknak a lung zong fim viar cu. Capo kan chim cang kha COVID-19 lio na ka zoh hmanh a zaw lomi bak a zaw men la tiah nan ṭih hna kha. Keimah ka ṭih lo ca American vialte ka cul dih. Hum khi tuah nak amu. Homan khual tlong ngam lo cu. Kha kha van kal chilo. Bawipa ṭih tiang in Pathian hi bia law. Na minung hawi mai tiang toidon nun tiang hin kawl law ti. Rumnak ti rum na duh ko lo maw? Thinlung i rum, thlarau i rum, vawlei thluachuah rum, van rum rum kan cawn cang kha. Rumnak le upatnak le nunsaunak na hmuh lai ti ho nih kan Bible nih keimah ṭawn ṭok chim si lo. Pastor chimmi zong si lo, evan chim zong, scientist chimmi zong si lo. Kan cathiang nih a timi si cu. Kha ruangah khan ka kawl bak, ka co bak. Mi zei rel lo te hna, keimah vepi te hna, miphun thleidannak te hna mu, tahchunhnak ah hlai le ramuk bawi fa kan si ti hrawng nak hi ti santlenak nei lo tu hin. Cinzah bawi hi ti pawl an in thi hna lo. Hlan lio ramuk bawi fale pawl nan chiatsanak ngan deuh tinak si ko. Ti ruangah cun minung kha sal tuan fak tuan tu hna cu. Kha pawl kong kha kan chim lo mu. Cu ruangah kan chim ṭhan mi cu zeidah chim? Ah, Paul nih cun hi tluk cawnnak sang le pamen lo bak Paul cu Pathian nih a zohzoh le a fim bak cawnnak sang bak le a cawnpiak zong a thiam bak. Hihi ka thlen ahcun khuaruahhar in ṭhahnem la ti a thei ve sik la cu mu. A van thlen tikah toidor te le mitthli he ti. Bawi pasal ka si bangin ti cu. Paul nih keimah ve pi ti lo cu toidor te le mitthli he lamkaltu ngan pakul rel nak hlei kua. Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang ka rian ka ṭuan. Atu kan ni pawl hna zong hmanh nupi dawh te kan nei cio cu DC ah nuam tuk in nung ding kan si ka khin. Fanu dawh dawh kan nei ve cu fa dawh dawh. Khual tlawng le ti tuzan ah kan it thaizing ka i chok hmanh a hngil men a hngil kho la lo. Hi bu an kan soisel i cheukhat cu. Zaangfak te kan si ve cu. Lai miphun a daw tukmi kan si caah kan Lai miphun i pianthar tiang lawng si loin lam le kui tiang lawng si loin hallelujah tiang lawng si loin Pathian kanmah duh paoh bia lo amah duh ning te kan biak khawhnak ca ding kan caan kan nunnak vialte kan pek dih cu. Atu Aussie lei khin ka kal lengmang tikah kan nu nih timi cu ka dawt ve mu. Austria na kal tikah na rau tuk in na nupi na fa zawn kan in ngai tuk. America ram ah ṭuan cawk lo na neih ko cah hin kal ti duh hlah. Zei ruangah tiah na hong thlun tikah zan ni te kan zoh tik kan zang na fak ti. Na mui zong ai rawk dih. Khi hnar si lo khin vei khi na thuchuak khi mu. Na tuar tuk. Kan zoh ah hin kan siang lo ti cu. Kei nih zei ka ti? No. Australia Laimi vialte nih hrin ṭhan tiang lawng si lo khamnak co Pathian aw theih tiang lawng si loin toidor nun an pem ngaihthiam vancung pennak an pem khawhnak dingah ka kal peng hau ka ti. Atu hi Bawipa nih a van ka thlen caah eh tukum hi Norway voi thum ka kal. Kum vui zong ka le hin ka ra ṭhan lai tu nan ka sawm ve tikah Europe ram vialte pianthar tiang lawng hallelujah tiang lawng si loin vancung pennak Pathian pennak pemh piangthar mi toidor alam zong kan lam lai holh zong kan holh ko lai piangthar ngaihthiam nun nei va le upat thiam nupi dawt thiam Khrihfabu buaibainak chuahpi duh lo bak mi pawl zo bak ah kan cawn cang kha dinnak kong ah nangmah zo bak ah hin Pathian a um ko ti lang ding so keimah zong ka ti ko cu hawile pawl vialte nih kan Khrihfabu tiang nen ti cu nangmah zo hin Pathian um ko ti lang an ti cu na thluachuah na sining ah ti cu nai thok ka khan cun kan lungre thei nan atu cu zeitik zong kan in phan kho lo ti cu kan Khrihfabu phungchim thian ka duh tuk ka chim kho bal lo caan ka nei lo cu aw cucaah cun Paul hi tluk a men lomi pa nih hin zalong te na ti lo toidor te le mitthli he sal timi cu dupom khawh si lo cu Judah mi nih an ka rawi in ka phiar lengmang buin Pathian rian hi ka ṭuan ee ti kha kan cawnpiak. Kha ka van kal pak tak tak lai. Hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fim ning ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh a ti. Korin kuat khat a ngan pathum 18 ah. Vulei cung fimnak le van fimnak hi ka thleidan tawn nazi pakhat le cheu ka chim. Galati ngan pathum te na ka va zoh ca vancung fimnak vawlei fimnak ai dang khi Scientist an fim tuk kan ti vancung kong zong thei lo. Hell kong zong thei lo. Ka ka chen piak tawn hna cu. Le kha cu van kal tak ko si law. Cu ruangah cun mifim ngaingai na si ko nak ah mihrut ah cang. Khakha prophet Isaiah nih rak chim cang. Ka sal nak in a mitcaw deuhmi an um hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nak in a hnatchet deuhmi um hnga maw ti. Hi tluk tluk Jesuh a fimmi hi mihrut ai lawhter cu. Ai phorhlaw bal lo, power langhter lo. A mit a caw, a hna che de. Mathai ngan hleikhat relnak 25 kan hmuhmi cu khi tikah a si lai khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i maw ka pa van le vawlei uktu ti ho nih Jesuh nih a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah na cungah ka lung aa lawm ti Bawipa Jesuh nih a si ka pa cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te a si. Kei zong ka co ve. Toidor ka co, ngaihthiam ka co, a nawl ka ngai. Piangthar mi ding ka si. Pekchan nun ka nei. Kha lio Jesuh nih amah hmai background hoih na chim i atu kan chan ahcun cawnnak sang pipi ai toidor min tam tuk cang. Vancung pennak pe min tam tuk cang mu. Hi cu kanmah tein thleidan thleidan khawhnak Bawipa nih kan pe sula mu. Kanmah pawl i leng lein Bible siang kai ma kai lo ta kan ṭha lo cu. Khuachia ṭhawl khawhnak power Bawipa nih kan zaangfah. Toidor nun kan pemh cu, ngaihthiam nun kan pemh cu. Keng tiang ni thleng cu, zuri hum let te hna lam kamah um zungzal mi kha minung tam tuk ni thleng cu. Cucu thazaang zong ai tuah kho lo te. Kan chung mi Bawipa nih pe tu mi si cu. Mifim mi nih cun fimnak bia kha an chim i a hmaanmi kha an kaa chung in a chuak. Kan pa le Bawipa ṭihmi hna an aw Bawipa nih thluachuah pekmi hna nih hin an van dir i bia an chim tikah a theitu vialte thluachuah an co cu. Cu mi zei bantuk dah an si? A Pathian nawlbia kha a lung chungah a chia i zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi khan si ti. Bawipa bia ning te a nungmi, cathiang ning te a nungmi pawl, an ka an thinlung an muisam tiang thluachuah pekmi pawl. Kei zong nih Bawipa ka timi cu Bawipa, ka lei hi nangmah nih ser si lo maw? Ka hmur na ser si lo maw? Nangmah nih thluachuahnak ka pek. Ka kut hi thluachuahnak ka pek ka ti. Kha ruangah an ka tleichan ve i na phungchim voi khat hi voi voi 20 le vuriat hna kan ngeih ti cu. A kawl har kan ti le na angki le na necktie kan i chinchin ti cu. Nu le va hi pakhat nih ngeih kan pa na ngai cang maw ti kan i kua zungzal. Atu Bawipa nih ka zaangfah ca family kong kau pi lengmang i Aizawl, Lunglei, Lawngtlai, Kalaymyo, Tahan, Hakha tiangin na thawngṭha chimmi kan ngeihnak ruangah hin kan innchungkhar vialte kan hmuhning kan lungput ai thleng dih ca kum in tam tuk cang cu. A cucu keimah luklak nih khomi kan lak la kan chungmi Pathian si ko lo maw zei? Bible nih i toidor u ti toidor tiang kawl hau cu. I ngaithiam u mi ngaithiam hau cu. Ka nawl ngai ngai hau cu. Dinnak tiva bantuk luatter miding bak si hau cu. Pathian duh lomi chim lo ding tuah lo ding kan cawn cang khah. Cucaah a sau cang ca ka van kal tak ka van ka van a tlang a donghnak lei ka van kal la mu ka van lak tak dih ko lai. Marka ngan pahra relnak 42. Jesuh cawnpiaknak cu cungtang in a kal. Minung cawnpiaknak hai lo lo. Marka ngan pahra relnak 42. Cucaah Jesuh nih an dihlak in auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna kha cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih uk an ukmi hna cu a uk in an uk tawn hna ti kha nan ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si ti cu. Khuaruahhar si ko lo maw? Hakha crusade ka tuah le minu pakhat nih timi cu zei ruangah hme vancung pennak atu lawng nan kan chimh ee. Pathian rian ka ṭuan pension ka la cang i sinum ka ngeihmi sinum zong ka rak zoh ti. Thluachuah vialte ka sung dih. Sinum cu dawt ding ah Bawipa nih kan pek. Rian cu kan fial ko lai. Zohchun awk tlak tein kan nun piak lai cu. Ka va lawi ciammam ti a sinum nu cu ka va hnamh ti ka kuh ti cu. Angki vialte ka cawk piak dih. Thluachuah vialte Bawipa ka sung dih ee. Atu cu zangun chumang ka pemh Bawipa ka lawm tuk ka ṭap ti cu. Bawipa nih a zaangfah ciammam tuk khi khuaruahhar bak in Bawipa nih thluachuah pek cang. A ka chawnh peng cu. Cu ruangah khali ka na timi cu Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awk ka rat ṭung lo ti. Vancung siangpahrang kan uktu Bawipa hi vawlei ka rat tikah nanmah minung pawl nih ka rian ṭuan dingah ka ra lo. Bawi ṭuan ding ka ra lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le ti. Mi tampi tlennak ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah ti Bawipa nih. Vawlei ka ratmi hi vailamtah cungah maan cikcik te thah dingah nanmah hell tla dingmi vialte vancung kainak dingah nanmah rumnak ah sifahnak vialte ka in dih. Nanmah nih ka rian ṭuan ding ka ra lo, nan rian ṭuan awkah ka nunnak hmanh i vailamtah cung tha ding bak ka ra ti ko. Hi thawngṭha na ngeih hnu ah hin nai phorhlaw ngam hnga maw? Ṭha tein rak ruat cang. Ka piangthar cang vancung kai te lai ti lawng za lo hi Pathian rian ka ṭuan ti lawng zong za lo hi. Keimah chim lengmang mi ning ah cun ka aupi lengmang mi ka nunnak pe ka aupi lengmang mi kan pemh hna lo cu na piangthar zong na dam hlei bal lo. Piangthar pawl hme kan in celh hna lo hi ṭha tein tuak. Nan zia chia tuk hi. Ngeihthiam nun zong nei lo. Hallelujah au ṭhawn ngai fawn. Hallelujah cu kan au cio cu au zungzal mi ka si kamah pawl hi. Cucaah Hallelujah zong kan au lai, biaphuan zong kan nei ko lai. Holh theih lo zong kan nei ko lai. A za maw? No. Toidor nun Bawipa nih a kan cawnpiak. Ngaihthiam nun a kan cawnpiak. Dinfel a kan cawnpiak. Nawlngaih a kan cawnpiak. Pathian duh lomi chim lo ding hmurul kong ka chim zungzal mi online chuah tampi chia ko kha. A cheu cu rawl lawng hi an ul le telephone zong an ul lo, hmur zong an ul lo, an hmur a zam an zam cu. Mi kong ce an diriam kho lo cu. Kan cawn man lomi pawl mu. Cucaah Bawipa Jesuh sinah lamkaltu 12 an rat tikah vancung pennak chung ho lo lut lai ho dah ngan bik ti an hal tikah nanmah kan ti ro lai ti a kan ti la lo, pastor kan ti lo, evangelist kan ti la lo. Nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk ah hi ngakchia lungput lungthin thiang nu le pa sualnak ai cinken lomi bank zong i ka pa na ka bank hrim ti ai cin lo ti si lo cu. Vawlei cungah ka pa ṭhawng bik ka nu ṭhawng bik ti lungput nan ngeih cun vancung pennak chung mingan nan si lai ti. Cucaah aho man nih a pemh cia le thiam cia in kan chuah lo caah hrin ṭhan born again kan van co bak hin ngaihthiam nun vancung pennak cu kawl ho caah ngaihthiam nun na kawl cang lai, toidor nun na kawl lai, cun nupi le chawnhbiak zong na cawng lai, va le pat ning zong na cawng lai, meeting tuah ning tiang cawn hau ka ti kha, pulpit cung caan man ning tiang cawn hau cu aw. Chim ko ahcun ti kan nu le pawl hna thlacam ca nan thiam tawn lo le ti a tawifiannak te ca ko dingmi khi Thantlang hrawng in an thok cu aw. Thantlang hrawng in Dr. Mu Thang sin an vai thlop an dam ṭhan. Malaysia um chung vialte Denmark hi khizat lawng chim ding si ko mi chan bak an chim tikah cun nazi pakhat minute 30 ding rau cang cu pathum nan dir cang dih cang cu kha kha pawl kha kan cawn man lo mi si cu hramthok thlacam na cam i ti dong ngal lo cam ding si lo cu tawi fiang ti cam ding si Ma ka kha Bawipa nih caan a kan pek si le thaizing pumh ti hna khin ti ka tlawmpal kan chim ti lai mu. Tu cu tu ah hin Bawipa nih chim a kan fialmi cu toidor nun. Toidor nun kha na kawl ve lai. Ai toidor mi na kawl lai lo. Nangmah hrim kha toidor nun ne tiang Bawipa na kawl lai. Vancung pennak na chungah tlung te lai mu. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan fale kha worship hruai ding ah rak kai law keimah nih thlacam lo hi kan ka hawipa ka hawi mu sia sang nih hi a donghnak a kan campiak lai mu sia sang nih khan mu.